Kloogaranna noortelaager asub Harjumaal Keila vallas Kloogaranna külas, mis on looduskaunis koht männimetsade keskel Liivase mereranna lähedal. Kloogaranna noortelaagri põhitegevus on laste ja noortelaagrite korraldamine kevadel, suvel ja sügisel. Oluliseks tegevuseks on ka seminaride, õppepäevade ja teiste noorteürituste korraldamine aastaringselt. Laagris on 21 kämpingut, kus on 6-kohalised toad, kokku 126 voodikohta. Kämpingus viibijate jaoks on eraldi suurepärased pesemisvõimalused. Suveperioodil on laagris 162 majutuskohta ja sügistalvisel perioodil saame majutust pakkuda 45 inimesele. Mererand asub laagrist 300 meetri kaugusel. Rannas saab läbi viia erinevaid üritusi ja spordivõistlusi, nautida rannamõnusid ja supelda meres. Laagris on 2 korvpalli ja 2 võrkpalli platsi. Sportimiseks on head võimalused värskes õhus tervel laagri territooriumil asuva männimetsa all, kus saab korraldada erinevaid seiklusmänge ning matkata. Territooriumil asuvas 3 paviljonis on suvel võimalik läbi viia erinevaid grupitöid ja õppitubasid. Samuti on laagris lõkkeplats ja püstkoda suveõhtute veetmiseks. Toitlustusmajas on köök ja 120 kohaga söögisaal. Toitlustusmajas asub ka 60 kohaline seminariruum ja väike grupitööruum. Suvel saab grupitöid läbi viia ka toitlustusmaja terrassil. Kämpingute juures asub palkmaja, milles on 3 tuba 7 voodikoha ja lisavoodikohtade võimalusega. Palkmajas on ka väike ruum nõupidamiste ja grupitööde läbiviimiseks. Ruume saab kasutada aastaringselt. Laagri territooriumil asub ka majutusmaja, mis oli aastatel 1922 kuni 1940 endise riigivanema Friedrich Akkeli suvekoduks. Majutusmajas on 8 tuba kokku 30 voodikohaga, 20-kohaline seminari- ja kaminaruum ning loomulikult saun. Ruumid aastaringseks kasutamiseks. Ootame sindki laagrisse puhkama ja mängima või õppima
ja osa saama kõigest toredast ning arendavast, mida Kloogaranna noorte laagril sulle pakkuda on.